Hoćeš li me voleti ako odem? Izbrišem tragove, zatvorim sva vrata za sobom, ne ostavim ti pesmu ni fotografiju, ništa. Izbrišem putokaze i ponesem sa sobom bumerang ljubavi. Kažu da su uvijek vole oni koji odlaze, a vidiš, stalo mi je previše da oslobodim ove leptire u sebi, nestane i postanem prah. Sahranim se na onom mestu gdje sam te pesmom zavodila. Neće biti tragično, ni tužno, ni bolno. Eto, noća sam 40 puta umrla i niko nije primetio, niti je ko plakao. Hoćeš li me voleti ako odem? Pokopat ću se tako duboko da mi nećeš čuti disanje. Otići ću plesnim korakom, onako kako voliš. Potopit ću se u okeanu svih svojih želja. Pomolit ću se posljednji put igrati na sopstvenu slabost. Uložit ću ljubav za tvoje nedostajanje, dotaći ti dušu i preseliti se u zemlju peska ili u zemlju puževa ili u tvoju zemlju kukavica. Nestaću u pukotinama tvoga srca. Želim ti biti mudar protivnik. Hoćeš li me onda voleti kada noć zavrišti od tišine, kada galaksija postane samo jedna zvezda, a ona ne izađe baš te noći, a ti zapališ svu nadu, zaplešeš na žici sam, prodaš svoje snove dok gledaš kako ti se oluja uvlači u oči i kida posljednje magnete. Kada te povrede prijatelji, ne nađeš utehu u hladnom pokrivaču, osjetiš ledeni dodir samoće. Hoćeš li me voleti ako odem? I ne ušuškam te dahom noći, kada ožiljci postaju crveni. Da li ćeš mi onda pisati pisma ili ćeš me bescan silovati rečima dok na mojim rubovima ispisujem posljednju pesmu tebi. Raspadam se od bola, zatvaram posljednja vrata i zapalim memoriju u očima. Hoćeš li me voleti onda?